Huli kan makusog na pag-uuran kasubagong aga, nagabaan riprap na ini sa Purok 5 Barangay Sipe, Daraga Albay, nabagsakan kainian sarong nakaparadang tricycle na tulos manapig turuwangan na mahali kan personahes kan engineering's office kan LGU Daraga. Istorya kan tagsadiri kan tricycle na mati niya nasanan pagbagsak kan riprap, nakataid kan sa iyang garahehan. Nagkaturog kaya dyan, di naman ako, anong oras kaya maluwas. Nga tawag to, tamora noon. No, tapos, ito, pagbalik niya, may luminagabaw, guminalik sa kuya, gaba na nga sa garayta. So, yun po ito. Nanutaran man ang pagbabaha sa man iba-ibang lugar sa Legazpi kasubagong aga, siring na sana sa Barangay 24. Ang iba kaya adigdio, sige ang parong dyan na ano ang kibaybay siminto, araw kanyo, ang baybay kanyo, pasir niya naman sa impurnal. Eh dapat malimpyan ini, pag nalimpyan ini, malinig na ini, ararong na naman ini, diretso ang tubig, pasirin gaman. Nagkaigwamanin pagbabaha sa Barangay Puro. Pag malas ka mo, may kabasta mo kanya sa ay man minabahat ka rin sa iyo. Pero kung nag-aaga ang uran, talagang mabahas yan. Sa datos kan Office of Civil Defense Bicol, 10 munisipalidad sa reyon ang naka-eksperyensya nin pagbabaha. Siyam digdian sa probinsya nin Camarines Sur asin saro sa Camarines Norte. May naitala man na landslide sa Kapalonga, Camarines Norte, asin Barangay San Sebastian, Lagunoy, Camarines Sur. 6 a.m. mo niyan ma'am, may nai-report po sa tuang PDRMO Camarines Sur na tulong munisipyo na may 122 na families or 395 individuals na nasa loob po ng mga evacuation centers. Ito po yung sa Calabanga, 78 families or 247 persons, Lagunoy, 41 families or 135 persons, and Tinambak na 3 families or 13 persons. Medyo pwede pa itong dumagdag as the hours go by kasi yung iba pong mga provinces ay nagkokolekta na rin po ng kanilang updated data. May nagkapirang dalan asin tulay man na paramientras na day maagihan hulikan pag-uuran siring kan 4 na munisipalidad sa Camarines Sur. Alert pa din po ang Emergency Operation Center po natin. Carried over pa po siya nung STS Paeng and nung naganap na lindol po sa Camarines Norte. So until now, naka-red alert pa rin po tayo. Daiman maagian ang tinampong sakop kan Barangay Buhatan Road sundo sa Barangay Alimsog sa Santo Domingo, Albay. Daraman kan daing untok na pag-uuran, nagpautob naman nin lakdang kontra kalamidad ang gobyerno probinsyal kan Albay, kung sain paramientras na suspendido ang trabaho sa mga opisina de gobyerno maginan klase sa gabos na level. Pigpautob man ang parehong lakdang sa Camarines Norte magin sa Camarines Sur. Sa presente, padagos ang pinagigibong monitoring kan OCD Bicol sa mga lugar na labing naapektaran kan daing untok na pag-uuran sa rehiyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Laorny Miranda.